tini oro phai, chini Ompi PS o kaisa murder case ni briefing bagwi phaimani bagwi jotono lamsogo. Norok jotono saimani thanai 27 July, oko Ompi ni Koisomoni para o kaisa murder ghotona wng thangkha. O ghotona wngkha horni 9:30 theke 10:30 somoi. O ghotona o masa Dosrot Koloi namo 46 bosorni masa borokno koyekjon miliwi jadu montro na chini Kokborok bai khe swkal mwtai, omo hai kusi hwnwi bono tantharwi butharwi. Hinkhe omoni khobor manmani loge loge chini police aro spot o loge loge no horo thangkha. Thangbai pore tai dino chwng chini district ni FSL team tai dog squad rokno tubui chwng scientifically ja nainani omorokno chwng joto PO o visit khlaiwi chwng joto omono naikha. Naibai pore wngkha khe chwng investigation o chwng sakhi rokno koyekta oro swngbai pore chwng saimankha oro koyekjon jorito tongo. Hingkhe o jorito rokno chwng immediately arrest khaina bagwi chwng omo chaitokha. Hingkhe omo haino chwng 30 tarikh o chwng masa je o butharma jaga je logi rwnaino chwng arrest khlaikha. Arrest khlaiwi chwng bono court o rohorbai pore bono interrogation khaiphuru chwng taibo omoni je loge je baksa tai loge rinai omorokno bo chwng mankha. Hingkhe omo hai kheno chwng baki tai duijon no bo chwng arrest khlaikha 3 tarikh o. Erpore bono tabuk court o forward khlaiwi chwng interrogation khaina bagwi tabuk taisa chaitogwi tongo. Hingkhe omo investigation tabuk under process, chwng taibo omoni beparo chwng interesting fact mankha khe chwng norokno taisa chwng omo sanai. Omo swk. Actually chwng jokhon kaisa murder wngo, omo murder spot o chwng PO visit khlaikha khe chwng evidence jotoduk pare chwng collect khainani chwng chesta khlaio. Hingkhe jodi se evidence bai khe chwng enough evidence maya wngkha hwnkhe chwng witness bo chwng naio, jeta sakhi hinjago. Hingkhe witness ni bo chwng primary bhabe examine khlaio. Hingkhe o witness ni examination bai no chwng prime witness rok jeta tongmani bongni examination bai no chwng accused jeta puila je romjaknai bono bo chwng rommankha. Hingkhe rombai pore bino bono interrogation khaibai pore bini je crime scene no chwng je thangwi executive magistrate no twi je thangwi visit khai baki bono interrogate khai omoni evidence bai no chwng baki accused no bo chwng rom. Hingkhe jodi se borok innocent wngkha hingkhe to bongni investigation o phaino. Hingkhe jodi se borok accused borok omo dusi tongkha bo omo court bongni trial o bongno convict khlai. Tabuk to investigation chole dok se tabuk pura puri nini borok accused ya hini omo hai khe bo chwng tabuk phano omo saimaya kho. So chwng omo investigation no chwng sawi omo chwng court o je charge sheet khe borok jodi se innocent tongkha borok kok ya, kintu borok omo ba nini jokhon kaisa omo hai ghotona kotor wngo, wngkha hwnkhe jotono saimano je accused to baksa to admit khlaio je ang khlaio hinwi. Baksa khe ba kisa mane omo hai ghotona bai mane khaiphano se khaiya hinwi omo hai natural se kaisa borokni kaisa tendency tongo. Omo investigation sanai sabo mane omo exact ghotona tongkha kwrwi. But apatot to bongno against o bo evidence thang tongo, statement thang tongo. Hingkhai je accused nije no bo borok sai no tongo hingkhe ba chini oro bo scientifically proof khainani chwng chai tongnai. Omono chwng ulo charge sheet riphuru chwng norokno kaisa chwng khobor chwng sai khlai. Kaisa murder case o kaisa mane accused no chwng rommani, chwng bo jeta evidence ni basis no chwng romo. Police kuno dino mane without evidence chwng kuno kam khlaiya, illegal samung kuno mai khe haino hai chwng sadharon public je tong kwchang tongnai no chwng omo hai khlaiya. Jodi se bongni omo, bongni je buma ba bongni bihik je statement rimani, omo correct kha khe ba investigation khainai. Ba apatot jeta investigation manjago borok oro involve tongo. Hingkhe chwng omo investigation paithani se chwng pura puri o bongni buma ba bihikni statement correct ya correct ya. Borok bo joto saimano police thana o kebo no phunukjak kha khe Khe bono tabuk agini, mane age jeta chwng khnai, omo hai khe kuno, mane bujakma tokjakma kwrwi. Hingkhe Tripura Police o to chwng omo hai khaiya. Tabuk joto police station o CCTV surveillance tongo. As per Supreme Court guidelines follow khai chwng. Bo omo scientific evidence bai khe chwng, as well as mane nini normal interrogation o chwng bo omo swngo. Kuno dhoronor physical torture o ma kuno kwrwi. Omo investigation paikha hwnkhe omo mane charge sheet o sijak no thang je omo police ki involve de involve ya, but apatoto based on present investigation tabuk belai early stage o omo no bo omo bisi chwng sanai. Chwng FSL team visit khaiphuru chwng je oroni jeta FSL o rohornani bagwi jeta scientific evidence chwng collect khaibaikha omo joto. Tabuk FSL o omo rohorjak chwng omo je report mankha hwnkhe omo bai chwng khai khna. Tabuk investigation ni khub early stage, je chwng saimanma jora hwnkhe bo o uja hai ba swkal kolokma hai omo hai montro rokno kisa swngjak tongo, omo hai allegation karono accused rokni bongni poribar o omo hai kisa misa manjak hwnna omo hai allegation bagwi borok omo hai je ghotona tabuk jora investigation khlaina. Baki chwng investigation complete hwnkhe chwng fully no share khlainai. Hwnkhe chwng murder ni section rwkha oro. Hwnkhe tai bini loge je tai accused tongnai, omo mainly murder ni section no chwng case register khlai. Butharmani weapons rok to mankha tabuk rok. Butharmani weapons chwng omo recover khlainai. Tini khwna bisingo omo recover khlainai, omo chwng executive magistrate no already sajak. Chwng omo mankha khe norok bai omo share khlainai.